Къе 12 лагьай декабрдиз Россиядин Конституциядин йикъаз бахшнавай райондин конкурс кьиле фенва управление образованияда. И конкурсда къе чи муниципальный район, Сулейман-Стальский райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичани иштиракнава. Конкурс бахшнавайди я Конституциядин йикъаз. Конкурс кьиле физвай кьве номинацияда: Государственная символика Российской Федерации и Официальная символика Республики Дагестан. Конкурсдин положениедин бинедаллаз конкурс кьиле физва пуд возрастной категорияда. Сад-кьуд лагьай классрин аялрин арада, вад-муьжуьд лагьай классрин аялрин арада ва кӀуьд-11 лагьай классдин аялрин арада. Номинацияр авазва пуд жуьредин. Сад лагьай номинация тир исследовательская работа. Аялри чпин исследовательский кӀвалахар вахканва чав кьве номинацияда: Официальная символика Республики Дагестан и Государственная символика Российской Федерации. Кьвед лагьай номинация тир чи декоративно-прикладное творчество. Гьа и номинацияни пуд возрастной категорияда кьиле фенва. Гьа и конкурсдин нетижаяр кьабулай вахтунда чна гьар са номинациядай гъалибчияр хьайи аялрин кӀвалахар чна рекье твазва республиканский конкурсдиз. Махачкъала шегьерда кьиле фида и вацра эхирда республиканский этап. Чна и конкурс тухузвай тир къе, Конституция, Миша Переворотчан ежегодный конкурс я. Аялри. Ибур чи аялри авунвайди я? Ибур вири школайра хтанвай работаяр я. Имани? Цмурский школа. Им вуч я? Им язва официальная символика Российской Федерации. Куь хьанва лугьуз. Точно, роспись, ма, образовых и кружковая работа. А, им бисером, да? Ам бисероплетение хьиз я. Цмур школада пятый класс. Чи герб ничем ани да, ма идали. Райондин герб, флаг. Я вуч? Абуру адакай и конкурсдин положениеда кьве символика къалурна. Положение туькӀуьрзавайди? Республиканский конкурс. Ну, гьаник кутахъ добавили. Чна чи абуру исследовательский работайрик Нариман Шамсудинович кутунва абуру. Официальная символика райондин лагьана абуру физва. А первое место ганвай работаяр на доработку элкъуьрнава чна къе. Им ни авунвайди? Ам Герейхановский школа номер 2. Аферин, бахтавар, Магомедова. Им цӀийи хьиз я, работа, техника исполнения работы. А има? Гьам хранвайди я. Ситкенский. Ибур рикӀивай чи аялри авунвайди я? Ежегодный конкурс, они готовятся заранее. Пуд варз амаз даже гаталай. И работа гаталай гьазурзавайди я абуру, вучиз лагьайтӀа ежегодный конкурс. Им гьамани бисердал я? Има бисероплетение, даргуш къазмаяр я. Има Подарский. Гуьзгуьда аваз гьазур. Я, ихьтинди я ма? Абур ахпа гьиниз кӀани ибур? Ибур чна первое местояр кьурбур гьар номинацияда, возрастная категориядиз килигна Махачкъаладиз рахкурзава. Первое место кьунвайбур. Чаз гьамиша местояр жеда республиканский. Чаз са йисуз муьжуьд место хьайиди. Ша чаз кьве место хьана. Виликай йисуз ругуд место хьана. Им Нютюкский школа я, им къванер я. Къванерик авунвайди я? Къванер, да, приклеенный, так-то, вперёд России. Ибур, абур Гьажибугъдадин, абур цилер, абур. Аферин, имани яргъа. Ибур абур тушни, миндаль? Да. Чпизни тӀуьн тавуна. Имани абуру и кӀарасди адалмана, клеилани. Интересный. Ну, уже ни авуна кхьенач хьи? Има ава обратная сторонадал, ибуру чпи заявкаяр галайди, абур зунал эцигзавач. Жюридиз чир жедайвал им хьи школа. Жюри уже? Жюри на Ямудин муаллим ава, гьабуру са преподаватель ава. Я, куь художественная школа, Дом детского творчества не участвует? Гьамиша привлекаться чна конкурсриз гъизвайди. Гьуьсейн муаллим ава, Насир Аминович ава. Вуч, гьим кӀан куьне, сад лагьай чӀал? Ахпа ихьтин работа ава. Иман аялар авунвайди я. Ам тоже есть работа хорошая. Так, куьне предварительно. Гила я амуд имандихъ чна предварительно авуна тема. Ина чаз абуру, и по каким категориям, по каким критериям ча, ама винера вунала ама, ну, по каким критериям? Так, критерияр гила чаз, чна инал кхьенал техника исполнения ава, оригинальный подход к работе, ахпа эстетическое оформление, художественное оформление. И возрастная категориядиз килигна абурун аялри. Чна гила выбирать старшие классы, по-моему, да? Вот эти работы старшие классы. Вот эти работы. Инал чи мнениедалди. Гербни я, ахпа чи узорарни я, получается, и орнамент наш. Ну, российский герб, орнамент мусульманский. Да. Вот. Ну, надо какие-то рангар авани, ну, яру абур авани. Гьа, вуч хьана? Чна первое место и адаз чна идаз гузва, чна, вот, по нашему мнению, техника тоже исполнения очень трудная. И по теме тоже. Гъалатӏар авачни, килиг кван куь, а герб, ну, немного гила, единственное, вот, ама белый, тоже серый цвет, ну, там чуть-чуть забыл, бисер уже ама ча. А так, гъалатӏар ахьтин, в общей сложности тема раскрыта там. Мелочь гьакӀ я. Аялри ама кӀвалах я, аялри. Я, ну, герб гъалатӀар хьана кӀандач лагьай гаф я. ГъалатӀар, ахьтин гъалатӀар авач ана. Ва герб вичин ранг, вичин символар вири хвена кӀанзава. Герб гьакӀ шей. ГъалатӀар кваз хьайитӀа, за чидач, куьне гуда адаз сад лагьай чка, Махачкъалада адаз гудач. ГьакӀ кӀвалахар авайди кьван куь, ана положение авайди, авайди. Официальная символика Российской Федерации и Республики Дагестан. Вот эти две работы мы решили, что эти вот и кьве кӀвалах. Но это тоже интересная работа. Да, вот. Крым авани? А, вот это вот. Крым авани? Работа. Крым авани? Крым авани атана? Ну, здесь тоже, по-моему, авач. Им, по-моему, тема. Гьим, ам Дагъустан я, Северный Кавказ. Крым инал хьана кӀанзавайди я. Им Северный Кавказ, им Каспий гьуьл я. Ина атӀуз къвезва, им Дагъустан я. КӀаник квайди, ина атӀуз Чечня, Ингушетия къвезва. Инал хьана кӀанда Крым. Им пис туш, куьне лугьузвайвал. Им пис туш. Ну, это второй чка гана чна, если им третье место это. Вот амани хранвайди, им зегьметдик кӀвалах. Гьам гьа номинацияда первый гана чна, возрастной категории, да. Из первый чка гана, на самом деле, сам вот такой. Ибурни бисерал авунвайбур. Зарафат туш кӀвалах, тамам. Гьам гила необычный лагьана чна гьам хкянава. Куьне ихьтин гъалатӀар жезвайди. А гъвечӀи ада им хкянава чна. И первый, четвёртый звено ама, первый, четвёртый классы. Ибур чарар я. Гипсом авунва. Яни, молодцы. Ва и работани хъсанди, идални зегьмет алазва, и парчадикай. Тоже интересная техника. И кӀватӀиз-кӀватӀиз цанвай яни? Да. Ада са тӀимил кьван эстетическое оформление, а, и патаз тӀимил кьван ляпис тун, такая. ТуькӀуьр хъийиз тада, ну, килига. Къе чна жюридин кӀвалах кьиле тухвай вахтунда конкурсдин нетижаярни кьабулнава. За куь фикирдиз гьа нетижаяр гъизва. Официальная символика Российской Федерации. Возрастная категория. 9-11 лагьай классдин аялар. Сад лагьай чка хьанва Имамов Исмаилаз, кӀуьд лагьай классдин ученик, Эминхуьруьн юкьван школа. Кьвед лагьай чка хьанва Мусаева Лейладиз, кӀуьд лагьай класс, Шихидхуьруьн юкьван школа. Пуд лагьай чка хьанва Рамазанова Эльвирадиз, 10 лагьай класс, Сумурская средняя школа. Официальная символика Республики Дагестан номинациядай сад лагьай чка Насруллаев Александр, кӀуьд лагьай класс, Цмурский юкьван школа. Кьвед лагьай чка Рахмалиева Кристина, ирид лагьай класс, Куркентский юкьван школадин сад лагьай нумра. Ва пуд лагьай чка Тагирова Алина, кӀуьд лагьай класс, Шихидхуьруьн юкьван школа. Вад ва муьжуьд лагьай классрин аялрин арадай государственная символика Российской Федерации сад лагьай чка кьунва Абдулвагьабова Фатимади, муьжуьд лагьай классдин, Герейханован юкьван школадин кьвед лагьай нумрадин муьжуьд лагьай классдин аялди. Кьвед лагьай чка кьунва Рашидов Фархада, ирид лагьай классдин, Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадин ученик. Кьвед лагьай чка кьунва Шихрагимова Аминади, ирид лагьай классдин ученица, Куркенская средняя школа номер 1. Пуд лагьай чка кьунва Рахмалиева Кристинади, ирид лагьай класс, Герейхановский средняя школа номер 2. Государственная символика Республики Дагестан. И номинацияда вад ва муьжуьд лагьай классрин арада сад лагьай чка кьунва Мурадов Саида, муьжуьд лагьай класс, Новопоселковая средняя школа. Кьвед лагьай чка хьанва Саибуллаева Камиладиз, вад лагьай класс, Куркенская средняя школа номер 1. Сад ва кьуд лагьай классдин арада аялрин сад лагьай чка кьунва Жабраилова Шамсията, кьуд лагьай класс, Кьасумхуьруьн юкьван школа, кьвед лагьай нумрадин. Сад лагьай чка Бедевов Ражаб, пуд лагьай классдин ученик, Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школа. Кьвед лагьай чка кьунва Рамазановади, Герейхановский средняя школа номер 2. Декоративно-прикладное творчество номинациядин нетижаяр. Официальная символика Российской Федерации. 9-11 лагьай классрин арада сад лагьай чка хьанва Агарагимова Кристинадиз, 11 лагьай классдин ученица, Даркуш-Казмалярская средняя школа. Кьвед лагьай чка хьанва Насруллаева Айнадиз, 10 лагьай классдин ученица, Цмурская средняя школа, ва Абдулвагабова Жемилядиз, кӀуьд лагьай классдин ученица, Герейхановский средняя школа номер 2. Ва мад кьвед лагьай место хьанва чаз групповой кӀвалах я, ирид лагьай классдин аялрин, Нютюкская средняя школа. Пуд лагьай чка и номинацияда хьанва Межведилов Азимаз, 11 лагьай класс, Алкадарская средняя школа. Вад ва муьжуьд лагьай классрин аялрин арада и декоративно-прикладное творчество номинациядай сад лагьай чка хьанва Исаева Еленадиз, муьжуьд лагьай классдин ученица, Саидкентская средняя школа. Кьвед лагьай чка хьанва Набиева Каринадиз, ругуд лагьай классдин ученица, Герейхановская средняя школа, кьвед лагьай нумрадин. Кьвед лагьай чка хьанва Маметова Камиладиз, вад лагьай классдин, Новопоселковая средняя школа. Пуд лагьай чка хьанва Ахмедова Аминатаз, ругуд лагьай классдин ученица, Алкадарская средняя школа. И пуд лагьай чка хьанва Абдулазизова Динарадиз, ругуд лагьай классдин ученица, Юхаристальская средняя школа. Гьа и декоративно-прикладное творчество номинациядай сад ва кьуд лагьай классдин аялрин арадай сад лагьай чка хьанва Эрзиманов Абдулаз, кьвед лагьай классдин ученик, Ортастальская средняя школа. Кьвед лагьай чка хьанва Гамзатовадиз, кьуд лагьай классдин ученица, Герейхановская средняя школа номер 2. Кьвед лагьай чка хьанва Бедевов Раджабаз, пуд лагьай классдин ученик, Ашагасталь-Казмалярская средняя школа. Пуд лагьай чка хьанва Разаханова Нарминадиз, кьуд лагьай классдин ученица, Даркуш-Казмалярская средняя школа. Пуд лагьай чка хьанва Гамзатов Ламетаз, пуд лагьай классдин ученик, Герейхановская средняя школа номер 1. Ва пуд лагьай чка хьанва Ярметов Усманаз и Ярметов Азизаз, пуд лагьай классдин аялар, Шхеркентская средняя школа. Заз чухсагъул малумар ийиз кӀанзава вири школайрин руководстводиз, и аялрин кӀвалахар гьазурнавай руководителриз. Квез чухсагъул, аферин. Мадни чи аялрихъ еке агалкьунар хьуй.